narorire muranyi buya ekiegera kali erasinere babetereri moigwe lakini nganchere musange na imchaso muganura ari seitegerera mani kandi rangino yangu so mumanyete una abantu bamukuba nabeta emirimo karanga mwana go kikiaba bitokire yabitokire tafadhali estima sawa wacha basi tupambane na hii ase itotorera mami engakinere para ya sarigete kuwaiga itararosi wa naba renovated naba Germany abako ngaya young nere alimete pare ikur kigori sibutyabo songe kaye para renovation etara akararwa igo yarenge esarigete esarigete aba umumanyi nare se aba manya bari mu manyete ko rwase aba manya nabo mugaka ka tagete aba manyi bakunyoma abantu bakunyoma bakungu abantu lakini mu muroyomo urembo mutajiri ubwate cyonde kinyinge cyonde wetani 1000 komi akagenda ase family gete aka-identify umuiseke gete umwana omoke w'emyaka 7-8 igaikumi utaraba kendo utarahoro maeta wangina abuno bakoro ebyeni abagaka biko bagokia ebyeni irenga kigo ikakyache kiye umwana w'emyaka 10 emyaka 7 umwana ojo twazire kiye nikiraho cy'umusaka ngakyombati wakire gabamintuga uzo umuntu boika sibo terere imyaka ya cyakire 13 15 ege kuba ya cyakire hocha ororo bosibwa beire ororo cyakire umugero cyakire kobo abayiseke nabo bari omanya go kumusanga ki ngakia aba uzo bono yo omuti gabereko usebano omugato yo agagenda ase family ya mayarenge ntaka lakini yarata amanye dosine ntaka bari umwana yakamagoki akatero n'uyu nense nero rabo mwankiyono uyu abamanyi go bakogenda barwinibo mapema abayibuli baye bakamurangije bakamutayira inka yaye gwaconze bona rinde uze cyomora leta iyo akanere n'ubwo atumwana irenga baga abayibuli abamanye tengo mugakoro yani umumuro yota netajiri yejo igabwa atasagiye fukumi choki ne family yabo atichombe saratini gamsini ejibono numba yabuna abantu abataka choki abayibuli abakamoteringa igora kwachi chombe chiribube ko twachombe ibindonye gutake to mwese ko ito intuto na to kinari agendera kina bere chikobo muntu umuza mu muri akata umuzuko miyo ino namwanjiri chombe 500 kola agataba chombe renga chombe 500 bali renda agataba n'umugako nangusite mugako ndi nabagaka bale amotegerera sikina rende kero bakubwa chombe bamanyiruri mugaka natoko ti abamwe abaterekera ngo to claim batenga ntu aro chombe cha karabeki cha kane negotiations ye kaya babwango finally they settled at 1000 mugako yataba chombe ndaru neliweye bakataba twanchire aba bagakumiye nekene chombe liweye mutisobu igana imputi ni twabiro bona abantu akabateria rituko agaenda agateria abantu bagatema chombe liweye mukigaje kikabarwe moibire 100 500 700 800 liweye akabateria wakurani umwana ubona aratigakine engakego chagoika ninje yite babarati ubana ina abana bamonene mozi bote kunanga kwana omuntu umwana oyo garengo umwana omwise garenge kirasi inye isano akanagotire kirasi 8 agakora amatendo agaenda buja ekeraete buja akagende high school ekeraende high school agakora buja agaeta akanyora clean air eke entare ngere tuchi kuigera na mangana yo boloya amangana yo gwata na nebina ko gambe bina
agateba akagenda gakona gusoma umugako na bari kona guconga kiendo okeria ucorigere ringe kyo muntu yakorete agendere mwana yareta karatiki kamanye choma kuriera mabere ne chiamu echiaye echiako irero utiko ni wako tomera ne chiamu ne chiaye akanire omwana yagakora oyo kugenda no ogasoma ekere graduation yaye guchikoba nimetara chikoba graduation nalie bari kuna kulemwa ero matobe ero mugako yakagenda busongo akiete gisumu asemangana gete akanyorugo ikagosongo agachonyorire bawo chikuikanya gutaje chise gotire chise isatu ugango buna chigigi cyakete bantu bataramanya buya akaline pilipili emokobe sobe guchiyo bita yayo delegate ngikwagenda gukwacha kwantika delegate guchiyo bita yiga agende igaso guchiba agende guchiba gochiorani ayego ichigo ikanye kona ya pita asenara kurukutana ya pita omuntu erende chipigiri na cyache tikero omuntu abwateza bataramanya botere agateria omugako ya karuguro agakeranse amaina igarenga yonsidiga akarwa omuntu ogatigara bono iga magaro sia manu maino takala tiki eyo unyabere oyo tabwati amaino kakina tabira malo na divan seria na roti da korora unyabere asa malo Yesu manire ngondi omuntu maina akarwa akagenda akakorwa omweri orenda akabwera lakini maina akarwa graduation ningo chikobere graduation negero chikobo mwaka na ro basa kobo akoba ekero bone yo musiko yaro tamanye tinga na akane abata bagatebe ko bagatebe mwana ingo chikobo bakamutunira mangana akamanya chitari kichiri bakaimuka bonse bagenda ndi graduation bakagenda graduation yego koro bantu bakana wakuchibicha ngeje waku numo wako nera chabe taraba introduce mwana taraba maneno kala chikuligere nyoko chikaseka maino takora tiki mukade bugako ya numusadi we family bijare nero chire goto graduation yacha bagakora graduation ekere bakora graduation tigabone kere bagachaka bakarire chikari bagachaka mugako ya kare bachaka agenda achigoja bono buya agagenda bituko yogoja acha kuinde no muminoye amwirara ogo chogo introduction ogo tabia aya nyarebe elieta diye ba ko kuriaro diya ndi ya ba sekeri ya balore anyway oja ga the series omo fati ono aga to mo muro ya ga aje kuju mo ino ba inde gono kero graduate agende nda chikobela ogo chigo to mo ino ya Bible back when I get serious in Jibo, and serious in Mamuruka. Serious in Jibo, serious in Karasi. Nabaka, Lava, the Chum, the Bible, Nabara, Novara, by Karasi. Don't see a dagger Karasi. You know, Yaros, you can go. A retro. Mugako Nera, Nabaga, Band, is what Sangiba, Achikum, Agasimuku, Vaira. Vaira. Ege, Pandege Kava. The government can the government introduction. Oh, yokote no kote ba guno mwana yo nchena chire no mongina na chiko ndende gunere ka waida bono na chire mu yo ko ngiri fire tiwota no ai karasta bara ngiri bakoni umongina na chiko noro ngana ni no ko haka ni ko haka fire tiko motenga ayo no ero mwako na ya chakuli ako mote noro teri ndo byo zidira tiondo tichonzi ntu arenge bana agatwa chombe ne chigwa some chombe ne chikwari kiana bono wikogeni uko mugori mama umugako yo utabwatia maino ngai nero yo igoyo yo nero mugako ekene ngai chombe chichonzi ne ngai ni tuwa mango kwa kuna so mbire ngai eba dodira bakisangi bane mbachiko itabanga nero mugako akarua akamoteria kamwire kando ngina akamoteria ente tengwa mangana atatuiga ane okogenda kugoikaria igogwa kanire na tumutegetio mugako yunga asengenja maina tabwati bono kugate kanne kancha
ne custom yito uikokoreki okay bono tegete gokwa ebinto gochigokora erinde bigeti oyo akogoseri otware ribaga riokogenda otikunywa omogunugani akarua akamotebi igente gitang'anya okora okogenda kugoikaria riogoko borere ogenda oitera amache oreta amache okare polisi chiombe nabataine chiombe chinyinga akaretaki ogochigocha omogaka oyo ari ase bakare mariti igere riberera rinene bona akanyora ng'a omoga oyo agaitera agobeka amache matres kiang'o ebinto bikaba amache bono omogaka ogochigocha ekero bakorire koragira bakwenda okonyora amache okorwa oba okomoteinya goteirwa imu n'abantu abasomi umaetete itaha igotobwate riberera rinene kumbe eye nere ensera yokoregireti ekwerende asaya oborera aho ogokwaborosi kuno omonto omosomi bono ogotore buya omogaka oyo akarara arase amache araire lakini naremerete ng'a nomong'ina ono mbare namonyigwete amagana angoteba omusipati oyo ogokumi ng'aki ekenegekone kirige ekemanyereri getane nare gokora nokobeka amache boreraige erinde omogaka oyo aborire nkinte irerinde naende otebire ng'a eye nechitemberete nachiko gokanya eketariberera riri egekone haya mambi bogakia akamoteinya omong'i none aye bono naye omanyete kumbe buna tokaneri gokanya chitemberete eye bono gwakora egentekia ng'ana ya kabiri omong'i noyo akamotebi omogaka oyo ekegera arange ekio kegosinya igokogenda obogore echumbi eye ya 25 eye 20 enusu kilo kogochi gokaraga ching'eni beke echumbi yonsi omuro echumbi esoe erinde akare kwerende okore muntu kio batokia babasomo bakobeka echumbi yonsi akaraosi endagera akabeka echumbi yonsi orio ogochigocha endagera akanyora egere omonyo bwe oria akamotebi ng'omaete ntwapimwa tukanyora ng'echumbi yaerire omobere echumbi yaerire omobere kumbe inwe abanto abasomo omanyete ng'una chinchera bokotokine chichumbi echumbi eye nero nkoragera akaragera omotwe omooro amagana aye akaera akarwara omusubati oyo agakumi ng'aeke nakiegekone echumbi nando otebire chichumbi chimwerete omobere iga ng'anani nechumbi nachikomenta ekigekabegekone kende giakabere kiabera omoiseke oyo akagenda esemo agaaka esieri akamubori mama gune gwantebete egente egetang'ani nakosa egiakabere egetang'ani nakora oteba ng'a eye nere enchera gwagerire nonye neribereri tokorigamora aho botuko torakarie emebere erabe buya igo nokorara chitoro chingi kaboka mambi gatebete ng'a naraire rero buya echumbi ngachikobeka otebire ng'echumbi emebere yabo mbapimu nechichumbi akabere bono ng'akingokora omoeri oye omosibati oyo akabeka amarunse akatebi mama mwaba ng'a ekeene naene kiri oyo nere ki ekeera agang'anchete bakaririnche ntari kende nilingokora amabe baba anafanya nini ananipenda bwana Yesu asifiwe nomanyete ng'abana ba Nyasaye bakaguna ukuna kusiba egente kuna kunywera amaru kuna kusiba chisigara kuna gukora ebibe uri umwibi uri amanyang'aroteki bado Mungu anakupenda ikateba tena naye akwireta akamwezira zo musaraba ukalibali mwazo kia Yesu mke wabonse totikali bageliete namang'ana yayokora ndio kwenziri abana ba Nyasaye taibuti kuirenga kietana bwango mono sunane sunu umugano gwese ngosiekwa ekero mutigosiekwa bakariyo makorete Nyasaye amabe okorete abamina amabe bado Mungu anakupenda ama utaye kero gosometa Isaya kego tena wetera sama utaye bakimenweka kyango matima akabeto kyangaka komorwa ng'a wetera sama utaye twanyori okuweni bwa kwemebere ekoma gimaito. It is my intimate prayer. Bana ba Nyasaye mwacha sama tanga Nyasaye na wanchite ase getabu ekekia ba Efeso ibere
ekibunge ky'omukoko gesoma mpaka 10 igombo soma mang'ana manene omosomba Paulo akoroki ng'abakaliri tutali abantu bado Mungu anafanya nini? Anatupenda balenga bayaribura itaberana na Nyasaye utwanjire ibakaliri turi buna turi lakini rende tunakoba ngoikaliri turagendera ko babanyiriri Nyasaye urure ibaga unacheki nonye kwa kona cheki natali mambo ndiri okorandiko ndengore mbwate na rituko ritari rinde ndiri ndero kitabu kya Bibiliya ni muri kibuye kitabu hiyo ne otenga rero kumoko yuri ogiriaye tako no bakongere chingoro chito tusome bone buku umwanja turani tusome buku ebungu mbikengo basomera lakini moko babangu ntegete murasome buku manye ko bibwatana engana ntegete kwane ase family yeye gukwanira nga we are carrying mortal bodies igo tubugoreki emebere gokoraki egukwa we are carrying mortal bodies umubere obugoreki umubere mbugoreki emebere yetubugoreki egukwa bale ngaba iguru na akwane na kinateba emebere yobugoreki unobugoreki igo ebe ngo chiole kanisa ebe tuigo chie kanisa ebe na maruo kunywa ebe ne bukwa gosoma ebe no mubasore ebe to mubasa twenzi go tongole timebere gokoraki yokwa we are carrying mortal bodies tora agende bungo bike bono ndege tosome bali abasombe bono taka ko strata na koro diramu o ebuku tora beka koboko beka ego buku koboko aya taki ke bungo ge koro kwege tangani igetabu kya barumi eketabu kya barumi igere isano na isatu ekebungo kya ekianda wika 10 nsoma ngo yokwarura bwangu buna naikirega gego teba onyo moikonya sae omenyete imenyeno rirori kimori gotumnya na chingenze chebihe porende chingenze chomoika onde bwensi nabayara abaye nonye niti onde bwensi otali no moiko Kristo oyo tali omontoye kati Kristo kara abemeye ino Inganta kwa ya singe jeshi pasa sauti yenda banembere soma bana bwangu ya mosireri onde moikonya saa menyete imeya ino irorio timori gotunya na chingenze chebibe korende chingenze chomoika onde bwensi otali no moiko Kristo oyo tali omontoye na Kristo kara abeime ino na nyemebere ya ine kweta asengenze yebibe emeika ya ino mayere asengenze yoburonge obo mwanya orete korende oyo moiko oye ere oyo obogoreti Yesu korwa aba kure omenyete imeya ino ere oyo obogeti Kristo Yesu korwa aba kure ere oyo obogeti Kristo Yesu korwa aba kure nabo kina emebere ya ino eyera nyorekane n'amakwe asengenze yo moiko omenyete imeya asengenze yo moiko nyasa oyo omenyete imeya arari lakini ile ndio kuna korasi asengenze yo moiko nyasa oyo omenyete imeya arari ekere mebere yenera nyorekane n'amakwe kuna yanyolire oyo mito biamano sana ekebungo kende okora abayeru ono tiganda abasomo kibungo ekebungo kya eketabu kya Bibiliya kianda ekebungo kya emerongere na bitano na bibere ekebungo kya oko Abayiberania Hebrews nera Abayiberania taribo Waebrania 9 fungu lake la 27 hebu tuende kazi tusome ukianzia hata fungu la 26 itakuwa sawa igego teba iga 26 yego teba iga odote yo como mokonye ego teba iga igego teba iga ni akionye togo kole bibe
Mweneno. Magotwa ikile ko manya kene. Tengwaso kende tikeli. Tengwaso bana kende tikeli. Asenyente yebibe. Asenyente yebibe. 27. 27. Kolende ekeno tali yetie. No buwaba ganya. Ya de joro lo basoma. Aba Iberania kiande ke fungu 27 ya. Eyo. Ya do 27. 27 ni abatebaiga. Buna abantu bagateirwe ogokwara limo. Buna abantu bagateirwe ogokwara limo. Na nyuma y'ogokwa ekina. Na nyuma y'ogokwa iki. Ekina. Nabo Kristo nero bakoire korwegwa abese gwanzo abalima asoko rusije by'abantu abanye. Nawe kan no tigerawi. Eke ngante ke tengwa ne ko nomme beri to kuna to ko tireki. Eya aki. Ese beri to ko to kuno be to mo ko rojo ko ro mo bero go kwa. Moto bodies. Iko ya te bana. Ishina saba ya te bana ilora go ikaranze to. Nyuma y'abantu bakure ngige ko ngate. Buna abantu bagateirwe ogokwara limo. Buna abantu bagateirwe ogokwara kalenga. Ihonogwe. Bale ngabarote ngampaku. Bale ngabarote kuna no barurero bakagiriki ngamba ikekabu yabo nabo ngokukoro. Konyale kana. Yeah, it is possible. Tigari ejiya ga chikolekana abana bali bare ko rwezukuru goro egari pasi yakolekana tega umwana ofomfo agakwa na abande goseno 20 na kiba kale nyagitari chapakali gosebo no mwaro tumatangaza ndegwana indego abana bali mbamba itenguti gukubare bale kabaro zingantukwe igotu agate litonze makweli onye tu agate igwa makweli na nyuma ya makweli ngigeko bwate tokea ndemere mune kukuyanya saa yata yaba nyuma ya makweli ngigeko bwate ya nani ekina manyanga makweli bwanje tibwaje na koroteki naro ekera hadamu ojuweri tangani alitu na to gomba to goreta makweli baada yego kwa ngigeko bwate ekina igere ngo chiore kanisa ebe tuigotie kanisa ebe no munganje te kanisa ebe tuigotie tikanisa jajira catholic kutia PH kutia SK kutia bando wose no bara ebe ngo chiore kanisa ebe tuigotie kanisa ama kweli na karateki aro ekeraro no ku baada yogo kungigeko bwatia no kote ne naso busweki eketabu kya James Yakobo inyeko minenye Yakobo inyeko minenye gogorande kana akole Yakobo inyeko minenye inye paraphrase ego tebaiga Nimiti mumanyeti ayara ataba aye including ya na inte timanyeti kikera beta next minute timanyeti obo gimabweno ni kirende inu neri taturi nikore kana seke kege baada yege kege ya koraki igori taturi nabora aberi taturi emyaka emiyeye nabora aberi taturi emyaka bono kuna narra umwana onyoiga igare emyaka 52 onde nabako bari taturi emyaka emiyeye nagenda kwenia omoshiriki onde iga itumbaye iga kali tumbe ikiogoro omongi no korete myaka emiyemo na merongevere na kiana 129 years omoise omwana yo manena nyorete iga monyorete obwate myaka 22 myaka 18 lakini omwana oyikara so no 22 ekera jete bwoya omwana oye iga renge myaka 100 na 7 moya arenge lakini ya saa chieto bugima bwarengo bokongwake umubero ugatenyeka bono kago cha sama tanga bakaguna injuba batokoire nyoko nako nataki tamanye siga kubulinga nyoka agakururi baba nkai yani ino sirete emyake emye mona meronge bere nakiana omwana okire komorera no mwana obwate emyake emye yemo nerenga okwemanya temanyeti
lakini bukweli yato nyoringa no menye emyaka emenge emyaka egitokorora emenge ebuku yatebankiere bitatu eweta bwangu bono omanya gukora ngaki aya magwanete goteba naya tutigire igo ige emyaka yaitu ntumanyeti kikera akorekante next minute ye emyaka eyo tumanyeti omonene nabagakora emyaka 20 emyaka 50 emyaka 60 emyaka 70 emyaka emye yemo na gento lakini emyaka eyo igegweta bwangu bunaki ndigwana ina bana bomonene bono tiga nkorere kebungo kyomwebyo imanye ko baretera uburandi bwibunga byari goteba egitabu kyabayebeso ibere ekebungo kyaye ekemo wikabine usebitano lakini gokonyaliba kwaro ligo bakaikomi engati yao lakini ndege tono bila so mwe bikeiga na kiaseri waja kota soma aba ebese yemo kebungo ekemo wikabine usebitano ugioko kunuraro munde tayo ko na rejiboli na rejo aba ebese yemo kenda banemirimo jeba urumu tomo Yesu Kristo aso wanja kwa Nyasaye ngo balikirande inwe abachanu abamumenyete Efeso abanyani ba Kristo Yesu obuya bobe asemore na omorembe bikorwa ase Nyasaye tato ito na aso manu ito aso nyabere aba Efeso ibere ekebunga etamuhika bine kote nabona imaso ebyo nyuma sayo egandaye nyuma sebyo abirendete kare aso gotunya na chingi iko mwagende tabu kare aso gotunya na chingi enjo chebibe chenseye na gotunya na omogambi gwoko bwa oyigorogati oyo romo igori obakoremere masa abantu bataigwerete Nyasaye naam nabo igona itwesi twagendete abukare aso nabo igona twagendete abukare aso chingeche chichebide chingere cheito chimbe togaikerania omogani kwemebere yaito na ibirengera bibyaito naam tokaba ase chingende cheito abantu abaragwe ase ndamwamu ya Nyasaye tokaba ase chingende cheito abantu baragwe ase ndamwamu ya Nyasaye buna abo bande korende Nyasaye oyo no wonge kwa mabera korende nonya twarenga abukare chingende echo Nyasaye korende Nyasaye no mungu bwa mabera asobwantani bwayo abone na twanjete asobwantani bwayo bonga twanjete nonya ta okeli twarenge tokweta nonya nekero kelito twarenge tokweta aso kusali weito naki mwatori wasobya Bwana Yesu asifiwe igo bono tigankorera abuga sekebu kubono mbawurana kare bunge bise kubisoma igankore ode no mubasi oyo ago tosomye bungu kutinonyo ndwesi na bale gusoma usebono. Dear friends, abanji ba Nyasaye amwakira asumusangerikano bwoyi musumbo Nyasaye mudikonesio yeteria kemuntu orarire lisuko lyarero ndegete kumumira nemo na Nyasaye selinga bwanje tibwanje ubugole cy'umubiri ugukwa igobugole cy'umubiri ugukwa lakini thanks be to our intimate God, our dear loving God, asama abira ya manene nonya tubugole cy'imbereye gukwa eje twaone tiwase gwetera songo ibuli tongeri tanga nyokuruku ada munangu Nyasaye nonya tubugole cy'imbereye gukwa nonya twaone tiwaso asama kweli wetera asaba ibuli baito weri tangani. God has given us a provision. Wetera aseke mwanzo ki umwana wa Yesu yokweta aso musalaba agatwanja twenze abanyabibe bekingenjo cyonsi baura aroya asamangana makako ananga abukare ntwarenga abantu iko twarenga abairi itwarenga abantu bekingenjo cyonsi kirema minda y'amajikanya tayo lakini kurinde aso bonge bwo buya bwa Nyasaye akarweke mwanzo cyayo umwana waye agatwanja agatwaka nebisira yako bori gubakare na kare
bono kunorego iguakanire sira yoko boli guakare na kane. Bwana Yesu asifiwe. Polisi oyo mugako oyo gataka akatina. Ile senda mukore ko mugako oyo itongo ngatia kurupu mugako oyo twa murukinga. Muri usio matia venga kingo wona. Ondigere chute ko kwa. Na omo ikala zetu muri siagesemba. Mwana na abasisi. The emphasis yerega nenga wenzi tumekombolewa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bono nonya twaka nire sira nga nonya gokonyo nonya tuigote kanisa nonya kunuroro sana abo umeritiwa teni wale ngaso busumba nayo gotora guitabira nanga bono sigangira neka ndete yo kubetere. The power of choice is you and your God. Na ya monanga nyasa ototomire tunakobeka emphasis ngagakia bana ba mitutakwira etu anakobeka ibubungu basa bana gota bana gokora station bana kureset yabe kuno nyamatanga kuna ayabe irige kuna liyo liko no kwana yana gukwana sentere liyo kuna gokwebelani oitabirane ekengwanzo kyo wakana edeni yao ya kaniru bali ngabanyibura sengane